Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Kalimantan Selatan mengundang lembaga penyiaran yang ada di Kalimantan Selatan untuk ngobrol penyiaran dengan menghadirkan Komisioner Komisi Penyiaran Indonesia Pusat di Summer Hotel, Jalan Veteran, Banjarmasin Tengah. Kegiatan ini kada hanya dihadiri insan radio wan televisi, namun dihadiri pula Ketua PRSNI Kalimantan Selatan wan Sekretaris PWI Kalimantan Selatan. Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Kalimantan Selatan mengundang lembaga penyiaran yang ada di Kalimantan Selatan untuk ngobrol penyiaran dengan menghadirkan Komisioner Komisi Penyiaran Indonesia Pusat, Irsal Ambia, di Summer Hotel, Jalan Veteran, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Sabtu 25 Juni 2022. Kegiatan ini kada hanya dihadiri insan radio wan televisi, namun dihadiri pula Ketua PRSNI Kalimantan Selatan Sukma wan Sekretaris PWI Kalimantan Selatan Yusni Hardi. Kenapa? Memang karena setiap kita sering berkunjung ke daerah bersama dengan teman-teman KPID, kita menyempatkan diri lah untuk ketemu dengan kawan-kawan lembaga penyiaran. Komisioner Komisi Penyiaran Indonesia Pusat Irsal Ambia wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dalam pertemuan ini disosialisasikan pula terkait analog switch off atau perpindahan dari siaran televisi analog ke digital, karena Indonesia harus segera menerapkan atau sudah mengimplementasikan ke analog switch off Indonesia. Sedangkan Kalimantan Selatan termasuk dalam tahapan pertama analog switch off Indonesia ini. Kita minta agar seluruh pihak, lembaga penyiaran, pemerintah daerah dan juga masyarakat untuk bisa lebih meningkatkan pemahamannya tentang analog switch off. Kemudian juga mempersiapkan dirinya karena suatu saat pada saat televisi analog sudah switch off, maka masyarakat harus menggunakan set top box begitu ya, untuk bisa mendapatkan siaran televisi. Jadi masyarakat bersiap untuk analog switch off dengan menyiapkan set top box atau televisi yang sudah digital agar nanti tetap bisa mendapatkan atau menikmati siaran televisi. Berkaitan dengan Kalimantan Selatan hanya 8% tadi yang memahami ISO ini. Ini apa pemerintah tidak memaksakan hal ini? Ya, nanti kita coba akan meningkatkan koordinasi ya dengan Kominfo dan juga pemerintah daerah agar ada langkah sosialisasi yang lebih masif di Kalimantan Selatan terhadap fakta bahwa hanya baru sekitar 8% yang tahu tentang ASO ini ya. Sementara itu, Ketua Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Kalimantan Selatan Azhari Fadli, S.Pd.I., menyatakan akan terus melakukan sosialisasi ke warga dengan menggandeng kelompok masyarakat peduli siaran untuk memberikan pemahaman terkait analog switch off ini. Ya, KPID Kalsel berusaha menggandeng seluruh stakeholder yang ada di Provinsi Kalimantan Selatan untuk bekerja keras untuk mensosialisasikan ASO ini agar tercipta atau terlaksananya di akhir tahun nanti, agar tercapai tujuan kita bersama. Dan KPID Kalsel menghimbau kepada kawan-kawan lembaga penyiaran agar mensosialisasikan ASO ini pada tanggal nanti 22 Agustus akan terlaksananya ASO tahap pertama. Nah, itu dulu. Ada rencana turun ke kelurahan atau kecamatan? Kita di Provinsi Kalimantan Selatan ada yang namanya KMPS, Kelompok Masyarakat Peduli Siaran. Kita akan menggerakkan mereka, akan memaksimalkan mereka agar bisa membantu untuk mensosialisasikan ASO tersebut.